Capítulo primero de mis memorias presidenciales. Hoy comienza mi viaje para convertirme en la presidenta más joven, más bajita y más rubia desde Buchanan. Ay, que no falte el humor. Mañana emprendo mi primera gran campaña electoral y me presento a delegada de clase. ¡Qué coincidencia! Porque mañana yo empiezo como tu director de campaña. ¿Quién lo iba a decir? Déjame el ordenador. Tengo un blog muy importante que escribir como tu director de campaña. Stan, ya lo hemos hablado. No eres mi director de campaña. Bueno, pues no. ¡Qué ilusión me hace ser nombrado director de campaña de Avery! Está claro que necesita ayuda, visto cómo le acosa a la prensa. ¿Qué prensa? Siempre están observando. Pero no siempre son tan adorables. ¡Mira qué camarita!